Omo ADC hapang phaimani yagulo tabukno puila Tipra Motha bai khomota achukmani yagulo kami amchaio siklarokno drugs ni yakni kagrinani bagwi initiative nakha. Omtwi hai khe Khumulwng sub zonal o bo belai khe hodom dodom khaiwi wngkha. Tobe tini oro bwrwirokni representative tongkha khe, bongni bwrwirok tongkha khe kaham wngkhamu, karon buma wngkha bwsarokno twi dulnai, kok khwnari mano, mai chari phuru bo kok sai mano, ahaino kok phuru bo kok sai mano, aboni bagwi bwrwirok tongkha khe kaham wngkhamu. Jai hok, oro tini youth rokno kwbang. Ani kok hwnkhe mo, tabuk je drugs je chai tongmani, chini society o mo belai khe kaisa biyadi ni se phano bemar kotor wngkha. Chuak tongkhai srapsa bagwi phegwi kaisa hamya. Sidi nwngkha hinkhe khe abo srapsa nwngwi hosa thukhai pai kho. Ang to nwngya. Kintu o drugs chakha khai chini life mo ses wng thango. Sudu chini thwi rok ba sak simi nosto wngya. Tabuk to HIV bo positive, prai 95% jara drugs chanai bongni sago tabuk manjagwi tongo. O sikango khoroksa social worker ang bai thangwi malaio zonal o. Agartala o chini Tiprajwk porinai hinwi phainai buma buphani yakha prai 250 jona moton bwrwi sikla kaijakjak bwsai bwsano porina bagwi Agartala barwi tongmani tabuk drugs addicted wngwi tongo. Bono rehabilitation khainani bagwi Khumulwngo jaga naio. Hingkhe ang saka ani zonal ni o dino to khali nok rok kwrwi. Hingkhe chini bubagrani dagimung bai, chini madam Dolly bo naitugwi tongo jaga rok. 1 koti ni upor chini rang tongo. Chwng aborokno rehabilitation khainani ba nok wngkhanani bagwi. Hingkhe chwng nainai, chwng abo khai tongo. Tabuk nini Burakhao Hamkrai Naikol Bodol, borokno bo chini ADC torok theke chwng chubai tongo. Sakani nok rokno chwng repairing khai rikha. Bubagrani je bo thangwi naikha aro, ang bo tongo bubagrani logi aphuru. Hingkhe borokno teibo chubanani bagwi nai tongo. Aro bo kwbangma chini borok tabuk drugs chawi tongo. Hingkhe omoni yakni yakarnani bagwi chwng ma chaitoknai. Karon drugs omo omtwino kaisa bemar wngwi sokpaikha, je bemarno chwng hamri manya. Kwbangma bupha bwsa khoroksa tabukni to chini bwsa bwtwi bo kom wngo. O bwsa nosto wngwi thangkha khe buma bupha kobor waijagwi thango. Kwbangma jagao tabuk omtwi wngwi tongo. ADC Khumulwng amchaio no kwbangma je bupha bwsano pori rwui, lok rwui, to rwui sikla charikha. BA pass khe MA pass, a bwsa tabuk drugs chawi Hamkrai Naikol Bodol o tabuk tongo. Amtwi gothona tongo kwbangma. Kai Khumulwngo kaisa bwrwi rok tabuk khulokha. Bongni wngkha jaga space khub kom. Khe borok bo chaitogwi tongo. ADC ni hapangni torok theke bo chwng chubanani bagwi chaitogwi tongo. Hingkhe omtwi ya hai khe no chini society ni sikla rokno chwng bwtwi khaiwi o drugs ni norwi twi man, chwng aboni bagwi ma uansuk lainai. Aboni bagwi no tabuk ADC hapang twrwk twrwk khaiwi sikla rokno ajinani lamao tubunani bagwi yapri romwi tongo. Miya bo chwng jara mane hukbar khaisanai rokno twiwi kaisa aro training program khlaikha. Kwbangma borokno chwng wngkha mikhumu bwchwlwi rok rikha, mikhumu bo khainani tractor rikha, jotoni kwbang tractor mane phan gwnang 12 HP horse power ni chwng no puila ADC hapang no rwo 2,10,000, aboni bisingo 1,24,000 taka rang na nango, tei 85,000 taka moton chwng subsidy rwo. Nongni officer rok 10ta village phano norokno chwng bonchito khaya. Ano deputy CM saka tinta sir, apni nono rikha, apni samno ang aboni bisingo officer rok kaisa rikha, Mandai no kaisa saka, dak twi sano bo ang kaisa rikha, ta alka no ang ol poroborti somoi rinai. Hingkhe o officer sub zonal ni under o jeta wngkha mani nong oro village committee jotoni kom. Mandai o tongo 16ta VC. Kintu norok manma khai equal man ang jotono equal ri rwo. Karon omo kisu yango kwbangma deprive wng tongo oro nini Mandai constituency, abar oro nini yango Bamutia constituency Mohanpur ni norok khai ayang yango bakjak twi wngwi norok o deprive wngwi tongo chini o Lephung amchai, o Biswrok amchai rok. Adik theke hingkha khai tabuk konai. Omo simiya kwbangma tabuk ADC hapang phaimani pore, especially ang zonal chairman wngmani yagulo aino ang khoti naikha. Chini kwbangma ADC ni manwi twlangwi ADC ni phataro swlamjagwi tongo. Chini ADC bisingo habwi bui business khai phaio, othocho chini borok rok maya. Aboni yagulo no tabuk yapri rijak kha. Norok nukha na kwbangma jaga haching tisamani. Chini borok no ang ongko bo thangwi naikha. Gabuli side ni yango border rogo thang naikha. Chini borok tamo khai hasing manager rijago, hasing tisanai bini daitto, salo 700-800 mano, hasing tisanai rok 500 taka mano. Kintu o hasing malik sabo hwnkha khai buini dophani borok, ADC ni phatarni borok. Eka motwi khe hajar hajar jagao tabuk pujak. Chwng ain ni madhyome no chwng tabuk yapri romwi tongo mwthangna bagwi. Chini oro bo kwbangma hasing tisajak tongo, tini ang nai phaio, datino yapri romnai. Chini sub JD no ang saka, chairman saheb no bo saka, chini borom gwnang MDC bo tini tongo, chwng yapri romnai. Khoroksa khoroknwini phano hasing tisakai lab wngwi mano, kintu samogrik babe chini kwbangma borokni, sob borokni hamya wngo. Ani suto bai bo hasing tisao, ang bono bo saka, obo bobo bondo khainai, immediately bondo khainai saka. Hingkai wngkonai. Karon Supreme Court ni kaisa verdict tongo, kono jaga hasing tisai maya. Tabuk borok je GP, mane vital hino. O vital rimani omo tamo specific kono jaga hasing tisanai hinwi sajak kwrwi. Nodi o tisadi hinwi sajak. Kintu omtwi nodi ni mung mention kwrwi. Chwng ayang o thangphuru kaisa romkha, omtwi rubber bagan bisingni hasing tiphai tongkha, chwng romkha bini vital naikha. Nodi ni tisanani bagwi. Khe oro tang tisa, khe sir oro hasing nokol tisa. Kintu chini ADC ni borok ya. Abono khaimani. ADC ni power no jodi chwng exercise khai khe kwbangma chini power tongo. Tabuk chini bwskango village committee nirbachon wngnai. O nirbachono chwng elected wngmani pore khai protiti VC o ichha khai khai bo gate thepawi mano. Mizoram thepama hai, Nagaland thepama hai. Ha, chwng gate thepawi mano. Chwng sub zonal hai nangkhe gate thepano. Gate thepa chwng check rinai, hasing twlangmani, buphang twlangmani. Illegal jeto somosto je resource, mane sompod. Oro je property chini tongmani, twlang tongmani chwng mano. Chwng tabuk oro nini rubber jara chini ADC elaka o rubber to painai, paiphinai. Jara nini oro agency kwbangma manwi rok phalpainai. Borok license ma khainai. Chwng romnai o koyekdin bisingo no initiative nai tongo ain, kisuta amendment ani zonal rok hai ain songsodhon khaiwi Agartala municipality ni ain no phi bwswk naiwi chwng abono khai tabuk songsodhon bagwi rohorjak. Ang miya bo deputy CM no onurodh khaikha. Aboni age bo ang bo kok salaikha, abono songsodhon bo somo songsodhon ma khlai. Norok na khna khai dukho nangano, Panisagoro pasta pathor quarry Dharmanagar ni borok rok tikhai tongo. Chini bo ADC amchaini. Oro ekta revenue chwng maya. Chini oro hasing kwbangma twlang tongo, sab twlang norok nijeng saiman tongo. Chini ADC kaisa phano lepsa serena phano maya. Chwng immediately bondo khainai mano. Ebong chwng obhijan bo rina khe phano. Obhijan rinai chwng. Chwng kemno mercy khaiya. Abo ani takhuk, ani ba, ani phayung, abo kwrwi. Ani thani jotono sao. Puila chwng bongno khoma khlaio. Tarpore khe next wngkha khe wngkha, karon Supreme Court ni verdict ri rikha hwnkha khai, abono chwng case report thepai rikha khai, sara ta jibon hoya. Tini license holder gwnang hasing, license holder gwnang nogo phai, ang bini license no joto copy khaina rwkha, pori naikha. Aro je direction tongo, hasing tisanani moton kichu kwrwi, borok tisai si maya borok. Tisa a license no swijak tongo, tam tam bai wngkha nang. Tamo it bata. Kwbangma jaga ha twlang tongo chini ADC ni. Othocho chini ekta revenue maya. Ang phaimani yagulo tabuk chwng puta Jiraini amchaio chwng obhijan bo tabuk tamo rikha. Plant twi rikha. Karon chini license to 60 taka se. Abo karon plant twi rwi tamo khaikha 12,000, 14,000 khaiwi chwng kokha. 40,000 taka ni upor o koyekdin bisingo 40,000 chini oro phaikha. Ta onyo source khe parsi. Sudu it bata sini se 40,000 ni upor revenue phaikha koyekdin joto kwrwi baiya kho. Chwng romnai ta pathor ni romwi tongo. Chwng pathor romwi tongo, tabuk revenue joma rima tongo, ma rinai. Hwnkhe murti khai na twrwk twrwk khai kwbangma jaga ADC ni ha segwi tongo. Nwng yango bo ang khnama Lembusora, Kamalghat rok kwbangma yang kal pasapasi chini borokni ha sekjagwi tongo. Norok kaisa likhito rina bo chwng phaiya nai, chwng pillar kai rinai. Miya bo saka ble, eko uding no chini zonal sub zonal meeting o saka, chini Rajendra babu khnakha. CEO saka ble, norok pillar kaina to nokno kebo bada khaiya. Chini ADC ni chini jaga ha pillar kai ridi. Dispute nung khai aro DM ma phainai, SDM ma phainai. Tarpore chini ADC elaka bo je illegally bo ha dokhol khai, bai khe dokhol khai, bai khe dukan ni phaikha, bai khe tangkha ba. Dispute nung khai je abo mimangsa ma phainai. Sutorang chini ADC amchaio je kunu khai ang norokno koinai, norok loge loge inform khai di, movement khlai di. Aro bo Lembusora o je PHC khainai hinmani bepar ang saka, aro chwng PHC khai rimaya, karon chini borom gwnang MDC Maharaja chwng jotono phai nai phika, aro chwng chini dophani borok rokni bekar rokni bagwi chwng Chini emang tongo, chwng aro multipurpose wngkha khaiwi, complex khaiwi, aro chwng dugan rinani, karon thinangno ma nasiknai, tabukno nasigwi sukya, thinango chini siklarok jataro business khai chanani, karon abo highway wng thangkha hwnkhe chini borokni bagwi kaham wngnai. Ebong omo bo nono tini sai kwlango Lembusora o, ontoto tabuk tai Radhanagar tai motor stand wngliya, Lembusora last destination yangni arono wngkha wngnai. Khe o chothurdigi o joto chini borok dugan tugan hwnkhe agami dino chini borok mungkoi phainani asa tongo. Hwnkhe aboni bagwi norok tiyar ma tongnai movement ni bagwi. Hwnkhe aboni loge loge ang paithago o kokno sasinai je drugs ni beparo bo norok sotorko wngdi, kwbangma jaga committee khajakha, committee chubadi, romdi, nini bwsa tini chaya phano khana chanai, nini busuk phano chanai, ani bwsa tini chaya phano khana chanai. Aboni bagwi ani bwsa chaya ang thangya amtwiya. Bini bwngkha se chao abo kok ya. Chwng jotono chubawi no wngkha khainai. Aboni bagwi chini oro doctor tongo. Doctor rok teibo norokno kaham kaham sai khwnanai. Oro hospital tongo. Nangkhe norok poramorsho nadi tamo khaikhe chanai. Hwnkhe drugs ni je bithi, obo khub dam ni bithi. Kaisa kaisa 1800 taka injection rok tongo. Abo borokno charwi wngkha ma khai. Ang to naikol hamkrai naikol bodolo thango maje maje. Hwnkhe aboni bagwi ang nokno onurudh khlaio, nokno onurudh khlai sao. O je drugs no kasunani bagwi bodi. Oro khoroksa chini borok Mohanpuro bujakmani aboni beparo bo ang swikha. Ani Facebook o wngkha obo swikha. Hwnkhe oi rokom omtwi rokno chwng kasunani bagwi chwng tiyar ma wngnai. Hwnkhe aboni bagwino takhukrok ang tei kaisa ani program tongo, next 9 tarikh o chini World Indigenous Day no meeting o twiwi. Hwnkhe aboni bagwino ang kisa swkang kok sawi.